Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, Septemboror 29 tarík, 2021, dec bidecor kissú hóbor loiyóre onorar sámne así, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar foóilar hóbor óilde, Bácan Sórottú dáitto zaiyóre aró 35 zon Rohingya gereftar óiye. Nohálir Bácan Sóror Rohingyar kemfottú dáitto zaiyóre 35 zon Rohingya nagorikore athok goijjé buli hoiyé APBn ar Coast Guard sodosyo ókkole. Bácan Sóror fuge de doóine 5 kilomithar dure zoñlor moidde goto háliya luwai táikke de endilla obostár moidde itaráre gereftar goijjé. Tará beggúne e hotá hoiyé de ki, tará beggún Bácan Sóror 50 nombor kemot tákoinna. Tará goto roibar edde cómbaror dormiyanor ratiya Bácan Sór Rohingya kemfottú dáibolla hoiyóre neillé. Nohálir fulic sufar SP Cóhidul Islam e hotár tosdik goijjé. Cóhidul Islam aró e hotá hoiyé de ki, zaráre gereftar gorá giyé, itaráre fulicor modot loiyóre CIC ofisor moidde háwala gorá giyé, tarár birudde kanun onuzayi bebosta lowa zaibo buli hoó giyé. Aijja dusára hóbor óilde, Rohingya icu loiyóre fosímor dec ókkolor cúde cúbida hásil goittó sai sorkar hoiyóre dabi goijjé Mirza Fokhrul Islam Alomgir. Amerika soforor moidde cúdu mittá sára frodánmontri ar kissú orzon nógoré, hásil nógoré buli hoiyé BNPr mahasocib Mirza Fokhrul Islam Alomgir. Mirza Fokhrul Islam aró e hotár obizug goijjé de ki, soforottú honó ekkán somosyar somadan aní nofaré frodánmontri. Eén ki Rohingyar moto boro somosyaró honó ekkán somadan hásil gorí nofaré, ziyánor moidde nakam óiye. Mirza Fokhrul aró e hotá hoiyé de, Rohingyar icur moidde sorkar alemi sotaror, hás gorí fosíma dec ókkolottú cúdu cúbida hásil goittó za, ziyánolla buli Bangladec sorkare Rohingyar moto eto boro icure yó hámica ziyañta raitó sa. Mirza Fokhrul aró e hotá hoiyé de, Rohingyar icu loiyóre e foijjonto frodánmontri ók ba tar sorkar ók, honó ekkán itibacok, yani pozitif honó ekkán rol ada gorí nofaré. Aijjar arekkán hóbor óilde, ziyán tokriban Teknaf edde Ukiyar becbák fefar fotrikar moidde aiccé, Rohingya sontrasi ókkolor átor moidde tin zon Bangladeci nirman sromik, yani lebar ókkol ofohorito óiye hoiyóre dabi goijjé. Zinor moidde ekzon Noháli Hatiyar bacinda, zibar nam Azizul Islam, boc 24 bosór, ar ekzon Narayangonjor Araihazar gramer Al Amin, zibar boc 27 bosór, tesára zon Brahmanbaria Sorail gramer Muktar Hosen Mirza, zibar boc 27 bosór. Itará tiní zonore goto cúkkurbar din ham dibo hoiyóre dhakiyóre ofohoron goijjé buli dabi gorá giyé. Taráre ofohoron goríyore atke rakíyore Musunir dhake Gohín namor faáror moidde tarár foribar ókkolore fún goríyore 5 lak thiañ muktifon hísabe dabi goijjé. 5 lak thiañ nodile tarár rehái noóibo. Thiañ nodonor obostár moidde taráre zane hótom gorí dibar húmki diyé buli fefar fotrikar moidde leikké. Fore Azizul Islam zibá asé, íbar boro bái Hásan Muhammod Saimor hañsé zará ofohoron goijjé, ítara thiañlla hoiyóre fún goijjé dé yíanore refore zanai diyé. Refe nizor tottó projukti estemal goríyore taráre Musuni kemfot dhake ze uggúa Gohín faár asé, íbattú uddár goijjé. Ref giyé dé yíanor hóbor faiyóre 18 zon Rohingya sontrasi ókkol dáigiyoi buli hoiyé. Hás gorí e hóbor yían beci Rohingya ókkololla afsusor hóbor. Ar sáñte sáñte arekkán hotá onoráre zanai dir. Ei hóbor, e somosto hóbor iín ziín Rohingyar birudde aiyé, becbák onorá sámne Háfez Kacim hoiyóre reportaror nam deile mone goríban de, ei cótkara 80% hóbor iín beggún banawot. E Háfez Kacim namor manúic íbar befare yar age hoyek bidiyor moidde añí hoiyí, Háfez Kacim namor reportar íba. Aziyar ahéri hóbor óilde Filistinor befare. Filistinor muktalif tonzim, hás gorí Hamas edde Jehade Islamiye e hotár elan goijjé dé ki, ainda zibá zuddó óibo, ibá West Bankor moiddé óibo. Fura duniyair hañsé Filistinor muktalif tonzim ókkole e hotá dabi goijjé dé, mutalaba goijjé dé ki, doholdar Israili fóuj ókkolor átore rukon sa. Zodi fura duniyai doholdar Israili hókumotor zalemana átore ruki no fare dé óile, tóile yíanor forinoti, yíanor anjam beci hóraf óibo hoiyóre húciyari diyé Filistinor muktalif Islami tonzim ókkole. Hás gorí goto roibar din Baitul Mukaddasor mogoribi edde cemali elaka, ziyán Enan cóhor edde ar gorbe Urdun cóhoror Janin elaka, Barkin elaka, Ramullah cóhoror moiddé Filistini edde Yahudi doholdar bahini ókkolor dormiyanor moiddé ze dáwa falda dáwa óiye, yíanor notijar moiddé só zon Filistini cóhid óiye. Só zon Filistini cóhid óiye dé yíanor mukabalar moiddé Hamase endilla boro boyan diyé, aiyédde jong zibá óibo íba West Bankor moiddé zeçé Janin edde Barkin elaka asé, gorbe Urdun, yíanor moiddé óibo, ziyánolla buli tará toiyari lor buli hoiyé. Ziyán aziyar fura duniyar taza hóbor eddur, abar aziyar taza hóbor eddur, abar taza hóbor loi aiyí foijjonto onoráttu ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.